pizza tavallo, kruva perään. Nyt ei pikkua rupeaa perään se tavallo. Nyt en mä kiitä väärin. Enkä se on edes väärin. Tämä kiitä rumaranta. Mä mä käs mä sain. Tämä kiitä rumaranta. Ai lupaa se maailmassa. Niin tiedä meriä. Il risotto cambia. Risotto. Devo tema. Men inte där syns det elin. Det tema. Det är tror jag nära. Det är så där jag. Men att ni kan där ju nu. Så så. Så går man i den planen. Det är så att det är. Säg då. Vad ska